Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atsu tana pu king 12 Domingo ning karaniwan a panaun, at kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mister Noel Nucup and family, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Ditz and Lita David and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Joanna Calma, Liangco Liwanag family, Ladies of Charity, Mila Mungkal and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di John Lester Mungkal at Junjet Mungkal. Special intention, former Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Nerissa Trinidad, Maribel Bocad, Rosemary Cordero, Madeline Pilau, Annalisa Manalo, Ariel Osipina and Joshua Joriel Macabali, Ning Torres, Gemma Lumba, Alma Otsinada, Midel Malonzo. Para king good health dari Felino Muno David at Maria Paz Navarro. Para king malalagwang kapaldanan dari Mark D. Kleiner Bayani, Joel Parungao, Danilo Gonzalez, Marilyn Manalang, Rinaldo Ventura, Bea Isabel Malyari, Michael Alfaro, Oliver Pabustan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Jenica Pabustan, Janet Lacap, Virginia Sumawang, Monica De Leon, Eliza Reintulio, Charito Obsequio, Joy Manalo, Leonor Salazar, Rosalie Gabriel, Rosel Montemayor, Lisa Manalo Manalang, at Maribel Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Monsignor Constancio, Luisa, Virginia, Juan, Natividad, Felicissima, Jose, Jenalyn Prial, Federico, Giancarlo, Bienvenido, Joseph Ryan, Elisa, Abel, Herna, Estrelita, Manuel, Lydia, Manuel Junior, Michael, Antonio, Arceo, Ramon, Ligaya, Gloria, Adring, Romeo Senior, Nicolas, Reynaldo, death anniversary, Lorna, Sandrex, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pu Reverendo Padre Jason B. Miranda. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya ngeni ing ka-12 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan at lumapit king altar na ning sakramento na ning amanu at ning katawan at daya na ning Ginu, ganakan tala pu ngeni aminan at pagkalungkutan ding kekatamung kasalanan. Ginung Jesus, ikang minie kang Pedro king kapatawaran inyang sinisi ya, Ginu pakalulu. Kristo, pepakit mu ing lugud nang Pedro anyang mibawi ya karing kayang pamaglingad keka, papunta king lugud angga king kamatayan, Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang papakan kekami king katawan at daya mu, ba mu keng antabayanan papunta king ligaya banua na ning Ibpa, Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub mu sana king parati kaming mikabanal a takut keka, ampon lugud king malalagyu mu. Uling ding matatag a tatalakad king lugud mu, kapilan man antabayanan ampon panibalan na la ning grasya mu. Iti ngan aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang Jeremias, ding sabla daramdaman ku lang bubulung, makapadurut kekatamu ing makapangilabut. Isumbung taya kaya karing atyu king kayupayan. Andyang ding matalik kung kakaluguran, panayan da ing kanakung pangatimbuang. Ngarang sasabi, magkang akwa nang malinglang, kanita arakap taya at apagbenggansa. Dapot ika, Ginu, atyu ka siping ku, masikan ka ampong mayupaya, at detang kanaku maglupig, mangabual la, mangapakarine la angga king alang angga. Uling e la malyaring magtagumpe, ing karelang kamarinayan kapilan man e makalingwan. Dapot mayupayang Ginu, king alang pamangabiran, tau keka lang panyubukan. Balu mu ing atyu karing pusu ra at kaisipan, inya bustan mung akit ku ing pamagbenggansa mu karing kasalang ku. Uling karing gamat mu, karin ku binili ing nasa ku. Dalitan ye ing Ginu, purian ye ing Ginu. Liligtas na la ding mayayalipit king upaya da ring taung marawak. Ing amanu ning Ginu. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King uli mu, libakan da ku, at tutu kung mangapakarine. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku, anti kung dayuan karing katubale ku. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu, balamu api a mikakaluku king pusu ku, ing pamaglibak da keka kanaku digpa. Dapot para kanaku, keka ku manalig, O Ginu, O Dios, king panaun a tula mu, pakibatan mu ku, uli na ning maragul a lugud mu, ika pakibatan mu ku, uling tutuparan mu ing pengaku mung iligtas mu ku. King uli na ning mayap mung pilubluban at katapatan, O Ginu, uli ning maragul mung lunus kanaku, saupan mu ku. Panakit da ring mayayalipit kaniti tumula la, at ding king Dios sasamba, mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman ing dalung da, ring atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang kayang kaluguran, at atyu king sukulan, banua at yatu, ing Dios kekayu yang purian, dayat malat, at sablang atyu keyang lelangan, purian ya mu naman. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Dinatang ing kasalanan keti king yatu king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga na niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan, uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, bayu ya pa miyabie ing batas. Dapot nung nu alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panaun nang Adan angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala king pamaglabag king kautusan na ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan, larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang, dapot e la lubus miwawangis deting adua, uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e na kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin king mag-ari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan na ning metung a tau. Dapot lalung maragul ing kalam na ning Dios, at antimu rin itang kalam a kusa nang pigkalub karing dakal a tau, king kapamilatan na ning grasya na ning metung a tau, i Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku, luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku manuknangan kekeya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. I Jesus ngana karing 12, Uli nita, e yu la pitatakutan ding tau. Nanu man ing makatakap milantad, at ing sablang lihim mibulalag. Ing sasabian ku kekayu king maralumdum, sukat miulitan king aldo masala. At ing dimdam yu king sitsit, sukat yung ikulait babo ring bubungan. E yu la pitatakutan ding makapate king katawan, dapot e re apate ing kaladua. Ing pitakutan yu, yapin itang makapanyira king katawan at ing kaladua king impyernu. E kayu wari makasaling aduang denas king alagang 10 sentimos? Makanyan man ing metung mu man karen, e ya malyaring manabu king gabun, nung e na kaburian ning kekayung Ibpa. Ing gil naman kekayu, pati na buak yung king buntuk makabilang. Inya e kayu tatakut, maigit kayu ulaga kesa karing dakal a denas. Inya ninuman ing pakilala king arapan da ring tau king kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan ku para kaya king arapan ning Ibpa kung atsu banua. Dapot ninuman ing manyakwil kanaku king arapan da ring tau, isakwil ke naman king arapan nang Ibpa kung atsu banua. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Mayap a abak pu kekayu ngan. Metung pu karing akakalingwan ta na ngeni, pasalamatan. Yapin itang nung atsu ka ken ngeni, buri nang sabian, alagpusan mu ing pandemya. E pu makanyan? Neng kaya kakalingwan ta na pung pasalamatan ita e. Na posible pu na metung ka sana karing metiguk, ne pu, anyang pandemya. Pero buri nang sabian, nung atsu ka ken, akakit mu ku, akakit da ka, makagalo ka, makatsismis ka, ne pu, atsu ka ken, agyang pang magreklamu kang masakit ka bitis, agyang pang masakit ka, masabian mung matas ka sugar, sabian mung atin kang diabetes, sabian mung nanu-nanung reklamu mu king bie. Metung a dapat mung pasalamatan, ing buri nang sabian, alagpusan mu king saup na ning Dios ing pandemya. O taganaka ku ping pandemya. Kasi pu niyang pandemic, ing labanan na ning lagu ampong santing, ala ne king mabilug a lupa. Ing singkalagu dati ampong singkasanting, atsu ne king kile, ne pa? Ale, maka-face mask ka e. Inya pin, ban kanita lunto kang malagu, putputan mo reng kile mu. Ban kanita sabian dang malagu ka, dagdagan mo reng eyeliner mu. Ban kanita sabian dang masanting ka, samasan mo reng kile mu. Ing labanan na ning leguan ampong sintingan, kile. Uling makasalikut ing arung, agyang pang ne, deng aliwa pu ne, anya pung panaun ning pandemya, dakal pu melagu, ne pa? Dakal mu namang mesanting, agyang mepalaris yang pisu ning arung mu, makatakap ne man basta masanting ka, kile. Bakit pu asabi ku yan? Atin ku pung kaluguran kanita, agyang pandemic. Kilala ke pu e. Mal la pu reng lipstick na. Pero agyang pandemic, mag-lipstick ya. Nyang minsan pu, asaganan ke, iyang lulwal keng pamilya ra ban kanita manyali. E wari pu kanita atin tamung barangay pass. Metung mu keng pamilya ing pwedeng mag-grocery. Aku pu, atin kung metung. Inya pin pu, asaganan ke pu king SM supermarket, makapila pa pu kanita e, bawal ing sabe-sabe lulub. O, ikit ke. Kimuanan ke pu. Ika naman, ngaku, nanu pang pi-post-post mu Facebook? Ing kekang, Ginu ku, balu ku la reng lipstick mu, kilala da kang kilala, mal la rin. Ot mag-lipstick ka pang pandemic, aduang bage, ngaku. E da ne man akakit ing labi mu. Kadua, ing lipstick mu, miraras mu keng face mask. Pekibatan na ku pu, ngana, Among, ika naman. E naman pu buring sabian makasalikut ya, e mu ne palagwan. E na buring sabian makasalikut ya, e mu ne palagwan. Kaluguran kung kapatad, ing ebanghelyu ngeni, sasabian na ning Ginu kekatamu, na e tamu kanu tatakut karing makapate king katawan. Nune, mitakutan tamu mu naman karing makapate king kaladua. At detang makapanyira king katawan ampon king kaladua king impyernu. Nanu pung buri ku sabian? Ing sasabian ku pu kekayu ngeni, at na katamu pung kasanting lawe, at na katamung kagilas magpalagu karing katawan tamu. Pagagawan ta lang healthy. Inya pin pu aku pu, masaya ku pu ngening manakit. Dakal na la pu kareng teenagers ding mag-jogging, ding magbisikleta, makiabe fun run. Neng kayi pu anak la pa mu, akit mu keng dalan, agyang pang lele na ning highway, mag-jogging na la pu. Bakit? Uling balu da pu reng kayanakan ngeni na ing dating sakit matua, sakit anak ngeni. Dating diabetes, sakit matua yan. Pero ngeni anak pa mu, atin nang diabetes. Ing dating arthritis, sakit matua yan. Pero ngeni, ring anak atin nong arthritis, atin nong gout. Atin ku pu seminarista keng seminaryu, 20 years old ya pa, miminum neng losartan. Mag-maintenance ne king presyun. Atin pung problema ita nung gawan mung healthy ing katawan mu? Ala. Kasi ing katawan mu, regalu ne ning Apung Ginu yan. Nya dapat sesen me. Makananu meng gawan healthy? Number one, mamili kang pamangan. Ali? Na potang ing pamangan mu, taba-taba, pilian mu. Ban kanita maging kang healthy, kanan ku namu itang laman. Ali? Nung ating taba-taba, atin namang gule, ring aliwa, pilian da. Bakit? Kasi bisa kang maging healthy. Pero kaluguran kung kapatad, neng kayi munta ka keng parlor, pa-rebond ka, pa-manicure ka, pa-pedicure ka, sesesen me ing katawan mu. Pero ing kutang, kumusta ing kaladua mu? Ing palaguan mu ing makalto. Ing gagawan mung healthy ing makalto. Kumusta ya itang e makalto? Ing kaladua, e me palaguan. Bakit? Salikut ne man pu. Makananu meng palaguan at gagawan healthy ing kaladua mu? Pakanan me. At makananu meng pakanan? Pakanan me karetang pamanyapat mu king kaburian na ning Dios. Inya pin potang pakanan ta la ring kaladua tamu, gagawan ta lang healthy, mamili ka namang pamangan. Na maging honest ka, kesa king mamurait ka. Mas maging pasensyoso ka. Inya kutnan ta la reng sarili tamu, e, mamurait ku? Pasensyoso ku king asawa ku, agyang pang masakit ne? Gagawa kung mayap? Neng kayi, pating pamangawa tang mayap, kailangan mamili tamu rin. Uling e gana-ganang pamanyapat mayap, pamanyapat mayap. Nya pin, Atyu tamu ngeni keti, ban kanita, simen tamu ing sasabian na ning Apung Ginu. Inya pin sasabian na king ebanghelyo, nung ninuman ing sasabian na karing aliwa, kanaku ya. Potang miras na ing katataulian na ning panaun, ipakilala ke king Ibpa kung atyu banua. Makananu mung asabing kang Jesus ka, potang gagawan mu ing kayang kaburian? Nya kaluguran kung kapatad, ing pamanganan ning kaladua, ganaka, lugud, kapanupayan, pamanalakad king mayap, pamanalakad king ustu, o ren ding kaburian na ning Apung Ginu. At potang dending gagawan mu, gagawan meng malusug, agyang ing kaladua a makasalikut. Nya e mu mu pigagap. Kasi ngana ning ebanghelyo, ing impyernu pala e ya mu tungkul king kaladua. E ya mu tungkul king katawan. Tungkul ya king katawan ampon king kaladua. Inya e me lalakwan ing metung. Potang pepa-check up ka, "Ay, healthy ku, salamat king Dios. Among, healthy ku pu, sinabi na ning doktor ku, healthy ku." Kumusta ing kaladua mu? Healthy ka pin, maimut na ka man. Healthy ka pin, mapanyira na ka man. Healthy ka pin katawan, manabusu na ka man. E ya parehu. Mekad healthy ing katawan, masakit ya ing kaladua. Nya, o iti ing mumunang paganaka kekatamu ngan. Aliwa mu ding makalto ring palagwan, pagdulapan ya ing kalusugan ning kaladua. Kadua, ban maging kang healthy, ngara, mamangan kang healthy foods. Pero neng kayi pu e sapat ita. Ninu pu kekayu ring mag-vitamins? Magtas no mu pung gamat. O, mag-vitamins kayu pu, ne? O, bakit? Kasi ing vitamins, nung ing kapasidad ning katawan mu oyni mu, potang atin kang supplement vitamins, sisirit ya karin, ale? Neng kayi nung oyni mu ing sikanan na aibie na ning pamangan, potang mig-vitamins ka, iyangat ne. Alimbawa, pota pung magmisa ku, anti kanyan kapali, magdala ku pung aduang klase ning inuman. Magdala kung danum, ampong magdala kung Pocari Sweat. Ing danum, i-rehydrate na ka. Pero ing Pocari Sweat, sopa na ka e. Inya pin e ya ordinaryung danum. Nung angga ka keni, ing bitamina, sopa na kang miyangat. Makanyan ya naman ing kaladua. Atin ya namang vitamins. Nanu la ring bitamina na ning kaladua? Ding sakramento. Ban kanita, king kekang aldo-aldo pamibie-bie, lawen yu pu. O. Potang e ka mig-vitamins, kumabie ka. Kumabie ka. Hello? O, kumabie ka, le? O. Nung ing tau e ya simba, mate ya. Ali ya. Karakal yu balung e sisimba. Pero itamung sisimba, nung ing kekang pangatau, ing kekang kaladua angga ya keti, potang tatanggapan me ing katawan at daya nang Jesus, potang tatanggapan mu ing kapatawaran na king sakramento ning kumpisal, nung ing banua atyu ya keni, at ika angga ka keni, sopan da ka reni, ban kanita miyangat ka karin. O ita ing bitamina ning kaladua. Inya pin mumunta ta king misa e. Makiramdam tamu king amanu na, ban kanita itang ordinaryung gagawan tamu, maging extraordinaryo. King saup da, deni ding sakramento. Nya sana kaluguran kung kapatad, aintindian taya ing dynamics ning katawan. Makanyan ya naman ing dynamics ning kaladua. Nung buri meng maging healthy ing katawan mu, pakanan me masustansya. At nung buri meng lalung misadsad, vitamins. Makanyan ya naman ing kaladua. Nung buri meng maging malusug, pakanan me karetang kaburian na ning Apung Ginu. Pakanan me karing ugaling mayap. At nung buri meng lalung misadsad king ligaya ning banua, vitamins. Nanu la ren? Ding sakramentu. Nya sana, kaluguran kung kapatad, e porket makasalikut, e palaguan. Uling king katataulianan ning bie tamu, potang marap tamu king Dios, aliwa mu ing kaladua, aliwa mu ing katawan. Nune metung a tau, kaladua ampong katawan, marap tamu king Dios. At balu na ning Dios, nung penikwanan mu ing agyu mu, nang gewa meng malusug ing katawan at ing kaladua. Amen. Pasyag taya pu ing kasalpantayanan tamu. Sasalpantaya ku kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Linasa lalam nang upayang aku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, at karing balang kayadwan na ning iyagkas tamu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang ministro ning Santa Iglesia, ala la sanang takut at mitmung katapatang mipasyag karing amanu na ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ning balen, manibala la sanang mitmung kalinisan, anti na ning nanumang makatakap milantad, at ing balang lihim mibulalag. Manalangin ta king Ginu. Para karing kapatad tamu a leko re king bie ra ing Dios, ganakan da sa king ing e mipapasyag kang Jesus arapan da ring tau, e na la naman ipasyag keya arapan nang Ibpa na. Manalangin ta king Ginu. Para kekatamung makatipun ngeni keti, mikabanal ta sanang takut king Dios a makaparusa king kaladua't katawan king impyerno. Manalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Malugud a Ibpa, oreni pu ring panalangin da ring kekang anak, aduan ming pakiramdaman mu la kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming malugud, tanggapan me iting sakripisyung daraun mi keka antimong pamakisut ampon kapurian keka, at pagkalub mu sana king kapamilatan ning kalinisan a iyatad na kekami, adaun mi mu naman king ikaligaya mu ing lugud a mamale karing pusu mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran me ing tutu ing yatu, anggana king tinubud me kekami ing metung a talapagligtas, birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan, ba mu pinakuang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu, ngening king kapamintuan na keka, bang aintulid kaming pasibayu karing kalam mu, a binating mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal a Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, ding apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan at lugud, maus tamu king Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain ming pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. Yampang taya pu ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Kaluguran kung kapatad, oy ding Kordero na ning Dios. Ing Ginu tamung Jesucristo, milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu? Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening mibayu kami sikanan king pamananggap mi king banal a katawan at kakamal-kamalan a daya ning Anak mu, ipanigapu mi king pakalulu mu, king iting gagampanan ming maralas king mipnung katapatan, pakinabangan mi ya naman sana king pihu at ganap a kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Aliwa mu ing katawan a makalto, ya ing kekatamung pigagap. Ing Dios, aduan na kekatamu, ing mapigagap tamu karing kekatamung kaladua. Uling king katataulian ning panaun, marap tamu kaya anting metung a tau, kaladua ampon katawan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.